Песня про орла. Ляцеў арол і пабачыў мёртвага ваяра. І прыляцела да яго тры пташкі. Там, дзе заплакала першая пташка, там утварылася возера. Там, дзе заплакала другая пташка, там утварылася рака. А дзе заплакала трэцяя пташка, там нічога не было. Так вось, першая пташка — гэта яго маці, другая пташка — яго сестра, а трэцяя — яго жонка. Ой, орел, орел, дзе ж ты побываў, а я побываў, чужое стороне, чужое стороне, што ты там бачыў, дзіво дзіўное, дзіво дзіўное, дзіво дзіўное, жыто зелёне, жыто зелёне, а ў том жыцечку солодаці кобіт, ой, обіт, обіт, не схоронено, не схоронено, і прилета к йому ще й три пташечки. Перша пташечка — то маті його, а друга пташечка — сестринька родина, сестринька родина, а третя пташечка — жонка молода.